Governu Xina husu kooperasaun tinan 5 mai oin ho governu Timor-Leste liuhusi asina akordu ruma iha tempu badak. Sesta-feira semana ne'e, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, Nong Rong, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Gabinete Fronteira Marítima iha Palásiu Governu Dili. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão haktuir, Vise-Ministru Xina husu ba governu Timor-Leste atu asina lalais akordu ruma iha área ne'ebé Xina hakarak apoia ba. Polítika, temos até que foi ainda dar uma cá para o programa, temos que serviço maka'as, dentro de mim, informa katak prezidente sei ba Xina iha setembru, i ba hasoru malu ho prezidente Xi Jinping. Nune'e maka ohin ami ko'alia áreas lubuk ida de kooperasaun ne'ebé ita sei haree. Tanba agora ami sei iha servisu ne'ebé urjente liu, nune'e amigu ida-ne'e husu katak posivel lalais liu, di'ak liu, atu asina akordu ida, iha ne'ebé sei tau hotu ba áreas de kooperasaun ne'ebé Xina hakarak halo ho ita ba tinan ida-ne'e. Enkuantu Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, Nong Rong, afirma, iha enkontru ne'e iha asuntu barak mak sira ko'alia, liuliu kooperasaun entre nasaun rua ne'e. 我和总理阁下进行了很好的会谈，我向他汇报了我们外交磋商的有关的内容。总理对我们下一步的中国和东帝汶两国的合作做出了明确的指示，我们和两国外交部将会进一步落实好。 Portantu, enkontru xefe governu Timor-Leste ho Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Xina ne'e akompaña direta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun MNEK, Bendito Freitas Belo. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.